Moras kankru mamá ne'ebé matebian Cristina da Costa sofre ne'e dezde tinan 2015. Nune'e iha loron 16 fulan ne'e, Cristina da Costa kotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Cristina da Costa mate husik hela oan na'in-lima, mane tolu, feto rua, ho nia la'en-kaben. Dezde tinan 2015, Marvin nia inan halo tratamentu ba nia moras iha Indonézia, no mós iha Timor-Leste. Maibé la konsege kura nia moras ne'e, no ikus mai tenke husik mundu. Iha kuarta ne'e, Marvin nia inan hetan mós vizita husi artista timoroan sira, hodi hato'o sentidu kondolénsia. Antes atu halo serimónia fúnebre, iha kuarta ne'e, Maria Vitória hato'o mós poezia hanesan lia-menon ikus ba nia inan. Hanesan kolega artista, ami sente hanesan sentimentu triste uitoan. Ami-nia kondolénsias, sentidas kondolénsias ba família Marvin nian, no mós ba Marvin rasik. Ami sente katak ida-ne'e momentu ida ne'ebé todan tebetebes, la'ós ba Marvin de'it, maibé ba Marvin nia maun-alin sira, família husi tia no mós tiu nia rasik. Ami bele akompaña orasaun nafatin, ho prezensa ami balun nian iha uma, atu bele akompaña nafatin Marvin. Maibé ami ninia orasaun, ksolok ruma ne'ebé ami bele fahe Marvin durante momentus difisil ida-ne'e, ami sei nafatin fó, kontribui. No mós ami sente katak Marvin ó la mesak, mãe sei nafatin akompaña Marvin liuhusi orasaun, nia sei haree Marvin nafatin, ho Marvin nia maun-alin sira no tiu, husi lalehan. Serimónia fúnebre ba Cristina da Costa hala'o iha semitériu públiku Cacau Lidun. Partisipa iha serimónia fúnebre ne'e família matebian, parente no artista timoroan sira. Ekipa kobertura, GMN.